Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ le. Yaꞈ nyi hk'e le daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi awˬ hk'aw lo, daꞈ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ geh g'a hpuˇ daꞈ g'a mawˬ daꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh oˉ k'oˍ g'a pui ve, tanˇ tuˬ luˬ tuˬ g'a tanˇ piˇ chehˇ ve, teˇ geh g'a chiˇ mvuh chehˇ ve, chi ve G'uiˬsha a bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yaꞈ nyi bon lawˬ bon ca la ve, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chiˇ mvuh la ve G'uiˬsha haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le k'oˆ kaꞈ, Paˍ G'uiˬsha geh lo ve ngaˬ hui chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve dawˇ sha ve ha lehˬ ve, chehˇ cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ bon lawˬ laˇ ve yoˬ. G'aw k'ai taˉ peuˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve k'o, ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ cawˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, chi awˬ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui coˇ caˇ leh haꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ tcuh laˇ ve พยาปีตา g'awˬ, ngaˬ hui g'a haꞈ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ tcuh yaˇ Yoˇhanˬ AD 70 hk'awꞈ htaˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. AD 70 hk'awꞈ k'oˆ ve chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e ve awˬ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh taˉ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh suh taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ g'a mawˬ g'a shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ maˇ g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ, chi ve lehˬ bon nehˉ yoˬ, bon kaˆ k'oꞈ e yoˬ, yonˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ maˇ daꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, nyi ma pa la ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ hpawˇ mehˍ leh tiˇ pehˍ leh hk'a peu-eˬ mehˇ mehˇ k'ai tuˬ te gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha te ve kanˉ chi chaw yaˇ ca te luˬ ca tawˍ htaꞈ leh maˇ g'a lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ lehˬ g'aˇ hteꞈ g'aˇ na maˇ la ve. Tcuh yaˇ Yoˇhanˬ bvuhꞈ a ve Liꞈ hpu taw chi le, a sho eˬ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ daꞈ tuˬ ve ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ co e chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, hpehꞈ sha ve tiˉ maˇ heˆ le. Hpehꞈ haˍ tuˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, shoꞈ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve, caˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve, meuꞈ ve kaˆ ve, naˬ ve gawˬ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, miˬguiˬ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ a ve hk'e le, ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve yoˬ. Haˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ la ve hk'e le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui mvuhˇ naw yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui aˬ Liꞈ hpu hk'aw mvuhˇ naw yaˇ tehꞈ shawˍ teh a laˇ ve le. G'uiˬsha yonˍ ve mvuhˇ naw hk'oˆ lo k'oꞈ e tuˬ ve mvuhˇ naw yaˇ hpehꞈ shawˍ teh a laˇ ve hk'e le, mvuhˇ naw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ loˍ kuiˬ haˍ kuiˬ aꞈ na g'a daꞈ leh ga daꞈ ve haꞈ daꞈ ve chi, G'uiˬsha tcuh yaˇ Yoˇhanˬ heuˆ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui aꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ga daꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la maˍ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ tcuh yaˇ Yoˇhanˬ ceh tiˉ k'oˆ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ le. Maꞈhtehˍ 22:39 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ aˉ ve yoˬ. Nawˬ awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ g'a haꞈ ve yoˬ ce. Nawˬ ve awˬ paˇ awˬ ku chehˇ a ve nawˬ haꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ kaꞈ k'oˆ taˉ-oˬ. Taw naˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ, 8:17 awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw htaꞈ ngaˬ haꞈ ve yoˬ ce. Yawˇ ngaˬ haꞈ k'o ngaˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve chaw daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'e le, Yeˍraˍmiˆ ka naˉ uiˍ ve 31 ka naˉ 3 awˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ chehˇ ve yoˬ ce. G'uiˬsha kaꞈ Yeˍraˍmiˆ aꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ chehˇ-aw mehˍ tehꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. 1986 hk'awꞈ htaˇ, England mvuhˇmiˬ awˬ jawˇmawˇ suh ve yoˬ. Jawˇmawˇ chi suh laˇ leh yawˇ yaˇ paˍ Edward jawˇmawˇ k'awꞈ te tuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ jawˇmawˇ Edward chi awˬ pa awˬ ta jawˇmawˇ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ tiˉ k'o k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ ma te tuˬ ve teˇ g'aˇ awˬ hk'e, miˇ myoˇ miˇ nawehˬ maˇ heˆ law le, jawˇmawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ heˆ law. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ hpawˇ nyiˇ caˉ gaˬ ve, awˬ hpawˇ nyiˇ g'aˇ heuˆ jaw ve law ceˇ. Hk'e te leh, a maꞈ lonˉ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ heuˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh tawˍ ve yoˬ. Heuˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh tawˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, jawˇmawˇ te leh teˇ hk'awꞈ maˇ biˇ sheˍ htaˇ kaꞈ, ehˉ g'awˇ chi ve yawˇ ve yaˇ miˇ haˉ chi ve htaꞈ heuˆ ve yoˬ. သူ့ကိုပဲ ယူမယ်။ အရာရာကို ငါ စွန့်လွှတ်တယ် k'oˆ le. Teꞈ chiˉ awˬ htaiˍ maˇ cawˬ, yawˇ haꞈ ve chi စစ်မှန်တဲ့ ချစ်ခြင်း le. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ kuiˬ haꞈ cawˇ ve yawˇ ve haꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ chi ma htaꞈ haꞈ leh yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh heuˆ ve. Haꞈ ve nyi ma k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˍ taˍ ve, အရောင်အဆင်း အနိမ့်အမြင့် le, paw sha haꞈ g'awˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ la. Haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ, loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiꞈ mehˉ g'a ve law. Haꞈ ve lehˬ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo cawˬ ve, shoꞈ shaꞈ ve, tawˍ taˍ ve, nyi maˇ sha ve, kanˉ tiꞈ hawˆ tiꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ g'a ve law tehꞈ g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ hk'aw lo crime in love le, daꞈ ve uiˍ la mvuh la ve haꞈ ve cawˬ ve hk'e le, fall in love le, shonˇ k'ai tuˬ haꞈ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ co-e htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˉ nyaꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh shaw hpoˆ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˉ nyaꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh shaw hpoˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon te g'a taˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e coˇ caˇ leh te ve kaꞈ maˇ biˇ maˇ lawꞈ g'a ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e gaˬ htaˇ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ te tawˆ la ve yoˬ. G'uiˬsha te-a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ leh te taˍ ve yoˬ. Haˍ jaˇ ve laꞈ ka yaꞈ k'aw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ to taˉ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la tcuh ve yoˬ. Hk'e k'o, ချစ်ခြင်းဟာ ခရစ်ယာန်တွေ အမှောင်ကို ခွင်းတဲ့ လက်နက် ဖြစ်တယ်. Haꞈ daꞈ ve chi awˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˆ hoꞈ ve, naˆ hoꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ laˇ tcuh ve yoˬ. သူများကို ပျော်ရွှင်မှု ပေးသလို မိမိကိုယ်ကိုလည်း ကြည်နူးမှု သာယာမှုကို ပေးတယ်. Ngaˬ hui cawˬ haꞈ puiˉ ve nyi ma cawˬ, shu aꞈ kaꞈ haꞈ g'a tuˬ te ve hk'e le, ngaˬ hui nyi ma shiˍ aꞈ kaꞈ ha lehˬ tuˬ te laˇ ve yoˬ. Choˬ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw tuˬ ngaˬ hui haꞈ mehˍ haꞈ mehˍ haꞈ daꞈ loˬ k'oˆ chehˇ ve naˉ, ngaˬ hui maˇ haꞈ g'a ve k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ leh hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ ve hpehꞈ la tuˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve aꞈ G'uiˬsha lehˬ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ hpaˆ daꞈ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Haꞈ daꞈ tcuh gaˇ ve le, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve aꞈ maˍ laˇ tcuh gaˇ leh, haꞈ daꞈ loˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ shu htaˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve k'o ce, Liꞈ hpu hk'aw chi taw taw haꞈ ve k'o k'oˆ a ve, chi taw taw k'oˆ ve cawˬ, nawˬ awˬ pon hk'aˬ ma e ve le, ngaˬ awˬ pon hk'aˬ ma e ve le le. Oˇ hk'e ve tehˆ a ve cawˬ ve, G'uiˬsha nawˬ aꞈ haꞈ ve cawˬ, hk'aˬ hk'e taweh hpehꞈ chehˇ le, nawˬ hk'aˬ hk'e taweh taˍ yeuˉ a ve le k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chi taw taw haꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui aꞈ chi taw taw haꞈ ve k'oˆ ve cawˬ, Yaˇ hpu tiꞈ aꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh ngaˬ hui aꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ ve teꞈ chiˉ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ ve aꞈ tawˍ taˍ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ a. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ chi taw taw haꞈ ve, haꞈ ve kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aˬ hk'e taweh k'awꞈ haꞈ chehˇ le. Nawˬ G'uiˬsha haꞈ ve hk'aˬ hk'e taweh le, ngaˬ G'uiˬsha haꞈ chehˇ ve hk'aˬ hk'e taweh le. Yawˇ ve haꞈ ve tiˉ k'o maˇ shuˍ daꞈ taˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ haꞈ ve hk'e le nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha hk'aˬ ma haꞈ ve, nawˬ ve awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chi hk'aˬ ma haꞈ ve k'oˆ ve chaw, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo peuˬ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ, အရာရာကို စွမ်းဆောင်နိုင်တယ်။ မာတာကို ပျော့စေပြီးတော့ မာနေတာကို အမှန်ဖြစ်စေတယ်။ Le haꞈ ve chi hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve le. Le heh jaˇ ve yaꞈ nuˇ la tcuh ve yoˬ. Yaꞈ k'ai chehˇ ve yaꞈ cawˇ ve hpehꞈ tcuh laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shu aꞈ bon hkawˇ maˍ leh shu Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve chi hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'aw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve, ngaˬ hui shiˍ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ e teˇ g'aˇ yaˇ awˉ lawˉ teˇ g'aˇ paw ve, yaˇ awˉ lawˉ teˇ g'aˇ paw ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ jaˇ leh, saˍ laꞈ ma pfuhˇ huiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ ehˉ teˇ hkui mehˆ hpfuhˇ nyi gaˇ k'oˆ piˇ leh, yawˇ ve ehˉ mehˆ hpfuhˇ aꞈ peuˬ a nyi leh, oˇ yawˇ yaˇ chi hpfuhˇ-ehˍ kehˬ daꞈ puiˉ jaˇ ce, haꞈ luˬ tiꞈ jaˇ ce, ha lehˬ jaˇ. Pehˉ kuiˬ aꞈ hk'a dehꞈ yuˬ baˬ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ehˉ mehˆ naˍ paw nyiˇ paˉ maˇ cawˬ a law ce. Nyi ma shiˍ hk'aw cheˇ ehˍ k'ai laˇ ve, cheˇ ehˍ k'ai ve hk'e le ca dawˇ kaꞈ maˇ tawˆ. Yawˇ yaˇ chi awˬ pon ca dawˇ kaꞈ maˇ tawˆ. Hpehꞈ la tuˬ ve haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ a ve aꞈ, awˬ e dawˇ mawˬ ve. Awˬ e dawˇ mawˬ a ve hk'e le, ehˉ chi liꞈ henˇ yaˇ gaˬ la leh, cawˇ yehˬ ca keu ve, teˇ nyi k'o teˇ nyi k'awꞈ la ve, ngaˬ e-oˬ shu ngaˬ hk'aiˉ la ve k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hkanˍ hkanˍ maˇ g'aˇ ve, ngaˬ k'awꞈ la ve, teˇ nyi teˇ nyi ngaˬ g'a yaꞈ daꞈ ve le. Chi hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ e chi shiˍ a ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ e k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nyi ma taˇ luˬ, hk'a dehꞈ heˆ. Teˇ nyi k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpehꞈ la piˇ. Awˬ e yawˇ awˬ g'aˇ piˇ leh henˇ tcuh ve, yaˇ paˍ chi kaꞈ coˇ caˇ leh henˇ ve yoˬ. Liꞈ kaꞈ cheuˬ ve ceˇ, ပထမ teˇ g'aˇ ve ceˇ, ehˉ chi teˇ g'aˇ liꞈ henˇ ve le. ပထမ teˇ g'aˇ coˇ caˇ leh henˇ ve yoˬ yawˇ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ haˍ kuiˬ cawˬ la ve, yawˇ chaw haˉ paˍ hpehꞈ la htaˇ kaꞈ haˍ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Naˍ paw maˇ cawˬ leh, liꞈ shu yawˇ shu aꞈ yaꞈ taw jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ yoˬ, ngaˬ naˍ paw maˇ cawˬ leh ngaˬ shu geh k'ai maˇ g'a, shu geh awˬ chawˇ te tuˬ ve te maˇ g'a. Shu ngaˬ naˍ paw nyi a tiˉ k'oˆ laˇ ve, awˬ e k'awꞈ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ e ve haꞈ ve pehnˇ ve chi hk'aˬ hk'e taw uiˍ jaˇ maˇ jaˇ le. Ngaˬ yaˇ paˍ ပြဿနာ chi ve aꞈ peuˬ tuˬ, oˇ paw la ve teˇ nyi aꞈ kaꞈ leh awˬ e dawˇ nyi a ve. Awˬ leh meuˇ awˬ e yaˇ paˍ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, hkeu shiˉ yoˬ k'ai, nawˬ ve naˍ paw keu laˇ veuˬ. Shiˉ yoˬ k'ai leh, yaˇ paˍ naˍ paw keu piˇ ve. Yaˇ paˍ naˍ paw cawˬ laˇ-oˬ, daꞈ laˇ-oˬ, yaꞈ taw tuˬ kaꞈ maˇ loˍ teˇ pawˆ leh, shu hk'e le hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ-oˬ le, bon uiˍ jaˇ. Heh yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh ve teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve chaw, naˍ paw chi ve a shu ve ngaˬ keu laˇ ve le. Naˍ paw chi a shu ve ngaˬ keu laˇ ve le k'oˆ ve k'awꞈ shiˍ gaˇ jaˇ ve. Ngaˬ paˇ-oˬ, naˍ paw chi a shu ve keu laˇ ve le. Teˇ hkui teˇ hkui awˬ pa na ve ceˇ, shiˉ yoˬ keu laˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ shiˉ yoˬ keu laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ gaˬ leh, yaˇ chi kaꞈ liꞈ henˇ cheuˬ ve pa taw, ကုမ္ပဏီ awˬ hk'aw lo မန်နေဂျာ chaw uiˍ hpehꞈ ve ceˇ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ awˬ pa geh ဖုန်း laˬ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, k'awꞈ laˇ sheˍ k'oˆ leh, awˬ pa kuˬ hk'awꞈ laˇ leh k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e suh taˍ awˬ lawn ceˇ. Yawˇ g'uˇ suhˍ awˬ e shaˉ peuˬ a lawn ceˇ. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ awˬ pa na laˇ ve, nawˬ ve naˍ paw chi, ngaˬ ve naˍ paw chi a shu ve le, nawˬ teˇ hkui teˇ hkui na laˇ ve, oˇ nawˬ e ve uˉ hkeh maˍ yehˬ a nyi k'oˆ piˇ ve ceˇ. Awˬ e ve uˉ hkeh maˍ yehˬ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e naˍ paw maˇ cawˬ a law. Awˬ e ve naˍ paw chi yawˇ htaꞈ keu a laˇ ve. Awˬ e yawˇ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve oˇ htaˇ yawˇ shiˍ la ve. Ngaˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve yaꞈ taw jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ e chi ngaˬ shu law shuˍ tuˬ ve awˬ pon, yawˇ ve naˍ paw ngaˬ kuiˬ aˉ laˇ ve lawˬ. Ngaˬ e ve haꞈ ve pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ k'oˆ leh yawˇ awˬ e a chiˇ mvuh ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, Awˬ e awˬ pa nawˬ htaꞈ haꞈ ve aꞈ kehˉ ngaˬ G'uiˬsha leuˉ leh nawˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve k'oˆ taˍ ve le. Awˬ e awˬ pa aꞈ kehˉ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve yoˬ. A shu htaˇ Liꞈ hpu hk'aw chi taw taw haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon k'o, Yaˇ hpu teꞈ yaꞈ kaꞈ piˇ laˇ g'a ve, Yaˇ hpu teꞈ yaꞈ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a taˍ ve, co tiꞈ ha tiꞈ ngaˬ hui awˬ pon cawˬ ve le. Haˍleˍluˇyaˇ, G'uiˬsha chi chiˇ mvuh tuˬ cawˬ jaˇ. Liꞈ oˇ ve awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui pawehˇ cawˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ hk'a dehꞈ te leh ngaˬ hui pawehˇ cawˬ pehꞈ laˇ tuˬ te a ve le. Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ hkanˍ suh laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve co tiꞈ ha tiꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ g'a k'awꞈ dawˇ nawˇ ve le. Bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ shiˍ ve pa taw, bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a peu-eˬ chi awˬ G'uiˬsha shiˍ chehˇ a ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo gaˬ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ le. Teˇ nyi le le ngaˬ hui k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve k'oˆ ve yaw ve, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha geh gaˬ taˍ ve. Yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hpawˇ awˬ miˇ leh yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve. Yawˇ hui yehˬ k'a hpehꞈ sha chehˇ-aw, ha lehˬ chehˇ-aw, g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ-aw. Yaꞈ hk'aˇ, chaw bon chaw maˇ shiˍ, hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ maˇ shiˍ ve hk'e le, awˬ e teˇ g'aˇ chi suh laˇ ve yoˬ ce. Shehˆ g'aˇ teˇ cawˬ kaꞈ, awˬ e teˇ g'aˇ yawˇ hui awˬ pa awˬ yaˇ baˬ laˇ ve, nyi ma hk'aw dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve le. Awˬ e teˇ g'aˇ baˬ laˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, yaˇ miˇ ehˉ chi kaꞈ k'awꞈ suh laˇ ve yoˬ ce. Ngeh chaweh g'a k'oˆ k'o le, yaˇ miˇ ehˉ chi kaꞈ k'awꞈ suh laˇ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ, dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve le, g'a hkanˍ caˇ jaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh yawˇ bon yehˬ kaꞈ maˇ k'ai, daꞈ ve kanˉ kaꞈ maˇ te, yawˇ hk'aˇ yawˇ ehˉ tiˉ chehˇ ve ce. Yawˇ hk'aˇ yawˇ ehˉ tiˉ chehˇ ve ce. Teˇ haˉ htaˇ gaˬ leh yawˇ zuhꞈ maˆ maˆ ve, yawˇ zuhꞈ maˆ maˆ ve ce. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ yaꞈ k'aw lonˉ teˇ maˬ awˬ paˇ yawˇ ca huˉ a ve law ce. Chaw yaꞈ k'aw lonˉ ve htaꞈ chaw te toˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ yawˇ nyi a ve, yaˇ miˇ ehˉ hk'a shuˍ ehˉ hk'a shuˍ ehˉ ve teˇ moˍ kaꞈ, veuꞈ hpu kaˇ hpu veuꞈ leh yaꞈ k'aw ve htaꞈ heuꞈ la ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ dawˇ tawˆ la ve, Ngaˬ yaˇ miˇ ehˉ kaꞈ paˇ ve yoˬ hehˉ tehꞈ yawˇ dawˇ leh yawˇ law nyi chehˇ ve. Yawˇ law nyi chehˇ ve hk'e le yoˬ law ce nyi, yawˇ yaˇ miˇ ehˉ laˬ ve, yawˇ yaˇ miˇ ehˉ laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yaˇ miˇ aꞈ mawˬ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ nyi ma maˇ k'awꞈ sha ce. Aˬ ma te le. Yaˇ miˇ ehˉ oˇ teˇ g'uiˬ chi aˉ poꞈ hpfuhˇ ehˉ hk'a shuˍ shuˍ ehˉ veuꞈ leh laꞈ sheh hk'aw kaꞈ ngaˇ chu taˍ kaˍ leh a miˍ tuˉ a leh laˬ chehˇ ve law ce. Laˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ yaˇ miˇ ehˉ chi awˬ, yawˇ ve ngaˇ chu taˍ k'o maˇ toꞈ law ce, shu ve ngaˇ chu taˍ k'o toꞈ a law ce. Hk'e te leh yawˇ yaˇ miˇ aꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, shu ve ngaˇ chu taˍ k'o toꞈ a mawˬ a yaˇ, nawˬ ve kaꞈ haˆ tuˉ a yaˇ miˇ-oˬ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh yaˇ miˇ mehˆ hpfuhˇ maˇ daꞈ ce. Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ ve ngaˇ chu taˍ chi ngaˬ tuˉ chehˇ ve yoˬ, maˇ toꞈ laˇ-oˬ k'oˆ piˇ ve ce. Awˬ pa, Aˬ htoꞈ ma te leh le yaˇ miˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Ngaˬ pa-oˬ, nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ ehˉ tiˉ chehˇ ve, shu aꞈ kaꞈ maˇ ca, shu aꞈ kaꞈ maˇ te, bon yehˬ hk'aw kaꞈ maˇ gaˬ le. Oˇ hk'e nawˬ oˇ hk'e te chehˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ ve ngaˇ chu taˍ chi tuˉ gaˇ toꞈ tcuh gaˇ kaꞈ maˇ toꞈ laˇ ve tehꞈ, yawˇ yaˇ miˇ oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve ce. Oˇ htaˇ chi hpaˇ chiˇ ehˍ te nawˇ la ve ce. Awˬ, miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo gaˬ e chehˇ ve law. Yaꞈ nyi ngaˬ hk'aˇ nawˬ ehˉ, ngaˬ hk'aˇ nawˬ ehˉ ngaˬ a loꞈ a ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve hk'e ngaˬ te chehˇ ve chi awˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'o maˇ daꞈ law tehꞈ, yawˇ na g'a leh oˇ teˇ nyi aꞈ taˍ leh, yawˇ nyi ma pa ve yoˬ. Yaꞈ ve nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngeh chaweh g'a k'oˆ k'o le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui ve dawˇ ve te ve k'oˆ ve yaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo gaˬ e chehˇ ve yoˬ tehꞈ na g'a ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui a loꞈ aꞈ, ngaˬ hui Noˉaꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ te tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ tiˉ te k'o, miˬguiˬ hk'oˆ sheˉ lai tuˬ pyawˬ shaˍ tuˬ hk'a biˉ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, shoꞈ shaꞈ ve ပြဿနာ laiˉ ceuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Hpehꞈ gaˇ leh ceh tiˉ hpehꞈ la ve, maˇ hpehꞈ gaˇ htaˇ kaꞈ hpehꞈ la ve a pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ g'a tuˬ, Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chi te haˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ chi taw taw haꞈ ve htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ shiˍ ve k'o, nawˬ kaꞈ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la cawˇ ve yoˬ. Daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ, haꞈ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la cawˇ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve. Teˇ shawˉ naꞈ htaˇ, awˬ pa chi yawˇ mawˇ yuˬ leh shaˉ naˉ k'ai kanˉ k'ai tehꞈ te leh aˉ hk'aw tawˆ la htaˇ, yawˇ ehˉ chi yehˬ awˬ baˬ paˇ liꞈ guiˇ chehˇ law ceˇ. Yawˇ teˇ hk'e nyi a nyi leh naˆ tsuhˇ kaw teˇ kaw kaꞈ paˇ law ceˇ. Hk'e te leh, awˬ pa chi awˬ e htaꞈ k'oˆ piˇ-a ve, Nawˬ e-oˬ, nawˬ yaˇ chaw liꞈ guiˇ chehˇ law mehˍ. Laiˉ ceuˬ g'aw hpoˆ leh, naˆ tsuhˇ kaw kaꞈ teˇ kaw mawˬ-a. Haˉ yuˬ gu laˇ mehˍ. Ngaˬ k'ai ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh, awˬ pa shaˍ aˉ piˇ leh k'ai ve ceˇ. Shaˍ aˉ piˇ leh k'ai ve hk'awꞈ nawˉ, awˬ e kaꞈ awˬ te caˇ yoˬ, awˬ chiˉ awˬ te ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te ve maˇ peuˬ shiˍ. Yaˇ ehˉ chi awˬ hkawˇ maˇ daꞈ leh ca g'uiˇ nyi ve chaw maˇ hpehꞈ-o law ceˇ. Maˇ hpehꞈ-o leh, teˇ pawˆ tiˉ shiˉ yoˬ kaˇ kuˬ leh, keu leh shiˉ yoˬ k'ai ve, a yeˇ bawˬ htaꞈ naˆ-oˬ, shaˍ laꞈ g'uˬ laiˉ g'aˇ nyi la ve, teˇ g'aˇ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ maˇ daꞈ ceˇ. Oˉ k'oˍ hiˆ laˇ ve, Nawˬ ve yaˇ naˆ tsuhˇ dawˬ ve jaˇ-oˬ ve law le, te maˇ g'a-o law tehꞈ k'oˆ piˇ leh, yawˇ kaꞈ awˬ hpawˇ geh hpoˇ yaw ceˇ. Lawˇ k'o, yaꞈ shawˉ nawˬ k'oˆ laˇ ve naˆ tsuhˇ kaw yoˬ gu k'oˆ ve maˇ te taˇ, nawˬ yaˇ dawˬ sheˍ laˇ leh, chi teˇ hkui shiˉ yoˬ keu-a ve mehˍ. Shaˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ-o k'oˆ laˇ ve, haˉ k'awꞈ la lawˇ k'o, haˉ k'awꞈ nyi la k'oˆ piˇ ve ceˇ. Yawˇ oˇ hk'e k'oˆ chehˇ htaˇ, yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ haˍ jaˇ, hpehꞈ bawˬ jaˇ. Hpehꞈ g'a k'o, yawˇ awˬ to kaꞈ mehˆ gaˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ hpawˇ laˬ k'o, yawˇ htaꞈ htaˇ keu hteˆ keu laˇ tuˬ ve yoˬ. Laꞈ shawˉ kaꞈ ngaˬ k'oˆ yaˇ ve maˇ na la k'oˆ leh te laˇ k'o, oˇ yawˇ oˇ ve dawˇ mawˬ leh hpehꞈ bawˬ jaˇ ceˇ. Te maˇ g'a-o le. Awˬ hpawˇ kaꞈ gaˬ la ve yoˬ. Hpoˇ yaw piˇ ve hk'e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh laˬ leh yawˇ boˆ nu laˇ ve ceˇ. Mehˆ hpfuhˇ boˆ nu laˇ ve le. Yawˇ na maˇ g'a ceˇ. Yawˇ htaˇ hpehˇ laˇ hteˆ hpehˇ laˇ hehˉ dawˇ ve, boˆ nu laˇ shawˍ. Awˬ e-oˬ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Nyi ma taˇ hpehꞈ bawˬ, nyi ma taˇ luˬ. Yaꞈ shawˉ nawˬ htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ htaˇ, naˆ tsuhˇ kaw oˇ ve htaꞈ ngaˬ yuˬ te-a ve hk'e k'o, ngaˬ hui yaˇ hk'e maˇ hpehꞈ. Nawˬ htaꞈ teˇ cha maˇ heˆ-oˬ, awˬ pa kaꞈ cha ve-oˬ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ. Teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve teˇ geh chehˇ ve awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ le, na g'a daꞈ ve, tawˍ taˍ ve shuˍ shaꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ, yaꞈ hk'aˇ na g'a daꞈ ve a pa taw, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve maˇ peuˬ k'ai g'a lawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a taˍ ve k'o, ngaˬ hui awˬ kaˍ lo cawˬ ve shuˍ shaꞈ ve tawˍ taˍ ve awˬ g'uiˬ hehnˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, mehˉ k'ai g'a ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve awˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve hk'e le daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ g'a k'awꞈ chiˇ aꞈ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve pawehˇ caˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'a dehꞈ gu sheˍ. Ponˬ laˬ htaˇ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve g'aˇ iˉ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ ve mehˉ tuˬ cawˬ ve ngaˬ hui nyi ma dawˇ hk'aˇ taˍ hk'aˇ maˇ daꞈ ve mehˉ piˇ loˬ, peuˬ piˇ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hkanˍ suh laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'a k'awꞈ k'awehꞈ, ngaˬ hui kaꞈ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'o, yaˇ awˬ moˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve bon shiˉ co tiꞈ ha tiꞈ g'a taˍ peuˬ ve hk'e le, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ maw piˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ geh a shaꞈ teꞈ-a. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la piˇ-a veuˬ tehꞈ, ngeh chaweh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ-oˆ.